Okay, Freunde. Endspurt bei Soldier of Fortune. Des dürfte die letzte Mission sei. Jetzt wird's nochmal ernst. Pass auf, was sagt er dann? Jetzt muss ich den Doktor finden. Dann muss ich den Maulwurf ausfindig mache und mich gegen Prometheus verteidigen. Des schaffe mer. Bin ich überzeugt. Oh. Ja, Kumpel, verlaufe. Ja, pass auf, des Begrüßungskomitee hat sich mal verabschiedet. Mit blutigen Grüßen. Wie schaut do aus? Hey, hier mal, der Rambo. Scheiß auf den Rambo. Ich spazier mal do rein. Watch out! Oh. Ganz wieder. Ja, Mann, was sagst denn? Ja, pass auf, des Nachsichtgerät. Ich glaub, des hab ich schon dabei. Brauchst grad nix. Hey, geh mal. Die haben noch einen Sprint. Okay, Buam, herin bin ich schon mal. Jetzt könnt allerdings, wie schaut denn aus? Habt ihr Westen? Pass auf, Medikit. Granaten hab ich wieder. Ganze Hand voll. Der liegt unterm Tisch. Wahrscheinlich totgesoffe. So, wie schaut denn aus? Wo magst du denn rein? Do rein? Oder do hinten? Ja gut, überzeugt. Schau mer do noch. Do jemand daheim? Natürlich. Taking serious casualties. Scheiße. Spread out. Diese blöde Tier. So, des war die Muni. Wie schaut denn aus? Also, die Richtung. Jetzt kemmen die von links und rechts, gell? Wie schaut denn aus? Ich hab ja meine Granatenwerfer. Zum Einheizen. Oh, die Tür, hä? Ja, der gute Mo, hä? Der gibt ja gar nicht auf. Ja, Toten. Des war die Granate zur Verdauung. Können wir speichern? Geht schon, oder? Ja, Mann, was sagst denn? Bräuchte etwas Heilung. Oh, brauch einen Sack. Scheiße, wo war der? Des is ein Pappenheimer. Do is er, kein Schwein mehr do. Traut sich nimmer. Scheiße, do is zu. Durchs Fenster? Aa nik. Kann normaler nik. Des überfordert en. Ja, Mann, Schnauze da hinten. Du, geh, nik so schnell, du. Auf em Flur will ich nik laufe. Geht mer doch. So, da is aa nix. Ja, schön. Totgesuffe mit em Kaffee. Aber guter Platz zum Speichern. Für zwischendurch mal. So, da hinten brennt's ganz munter. Oh, er wärmt sich schön. Ja, Mann, wie schaut's denn aus da? Da is der Serverraum, wo ich wahrscheinlich nik rein muss. Ich spazier mal da hinten, gell? Das is, mein ich, besser. Au! Der Rüpel. Hot er davon. Wie schaut's denn aus? Noch mehr Rüpel? Scheinbar schon. Da hinten schon. Guter Mann. Die Granate. Zur Verdauung. Ja, pass auf. Ein Scheißhaus. Was sagt dann? Jemand beim Scheißen? Schon, oder? Wie meistens. Wobei, dem nik. So, was spricht er da? Etwas Heilung, gell? Immerhin. Ein Westel darf's nik erwarten. Zumindest nik am Klo. Okay. Musik spionieren. Da bin ich immer. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Wo möcht ich denn hin? Und da bin ich immer. Da oben, aa nik, oder? Ja, du lieber Gott. Wart einmal. Total ruiniert. Wo war er? Der falsche Hund. Jetzt stellt sich mir die Frage, wo möcht ich denn hin? Da, ey. Nee, wieder. Das schafft er nik. Ja, so schön. Noch 100. Natürlich durch den Lüftungsschacht, wie meistens. Ja, mal eins. Wie schaut's denn aus? Zefix, schön, bleibt da hinge. Die Katastrophe, du. Unter mir scheppert's. Mein Gott, wie is da eng. Wie schaut's aus da unten? Take cover! Na Mann, steh auf. Get ready to sound the alarm. Oh Gott, wohin? Steh da mi. Das Blöde is, ich kann nimmer aufstehn. Das hab ich gedacht. Ich glaub, ich sollt mal nix speichern. Kann vielleicht ein Fehler sein. So, ich kriech emol. Bis da hinten. Der des Wahnsinns. Oder da hin. Kriech emol da hinten. Dauert ein bissel. Der schnellste Kriecher is er net. Es sollt ma am besten gar net erwischen. Aber ja, da drüben schaut's gut aus. Ja, der Wahnsinnige. Mein Gott, schun. Komm ich nie um mich. Bei dem Tempo. Ja, Mona, wie schaut's denn aus da unten? Die ballern munter. Call for reinforcements. Ja, Buam, festhalten. Das Ende naht. Gleich sin ma drüben. Okay, sagt er. Jetzt sin ma im nächsten Lüftungsschacht. Wie schaut's denn aus? Magst du da stehn? So, jetzt krieche ma. Wahrscheinlich da hinten. Da wird nix gehn. Ja, Mullins, wie schaut's denn aus? Hört das, Gott sei Dank. Eine Plage. Gleich mit dem da. Ja, Kumpel, geh mal weg da. Damit ich runnerspringen kann. Wahrscheinlich spring ich ins Verderben, oder? Wobei, noch net einmal. So, da gibt's zwar Westen. Da gibt's einen Toten. Hey. Die Eier flöten gegangen. Aber hallo. Jemand Bock auf Hackfleisch? So, zwar Westen. Und dann nemmen wir jetzt meinen besten Freund, die Flinte. So, Buam, Achsen weg. Braucht es nimmer. Da brennt's, gell? Jetzt sin wir nämlich auf der anderen Seite, oder? Kann das sein? Das heißt, wir gehen da rein.